အန္တရာယ်ကင်းကြောင်း မီးဖွားစေရန် အင်္ဂုလိမာလသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yampanāṃ tassa nisena ṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yiṃsattāti tiṭṭhaṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyehi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa pāṇaṃ jīvitā voropetaṃ, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ urakkhaṭu. Aṅgulimālasuttaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotaummākaṃ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhaṭu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အန္တရာယ်ရှင်းကာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။